Pues nada amigos, durante 2 días he estado trabajando en un proyecto de un palo de lluvias que uso para mis terapias, para mis servicios y a continuación se los muestro. He aquí. Mi ricordo che anni fa, uscita dentro un bar, ho sentito un jukebox che suonava e nei sogni di bambino la Estoy muy feliz con mi palo de lluvia.